Good. Are you getting me, my people? Say yeah, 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 yeah. Ono wa to gbé spirit, my people. Okay. So all na ya dey for our wala ho. Dia de Nigeria ga ho. Are you getting me? Because orun pa no ya duhun. Obe e nurse no re gbo wa e. Ije me inu. Ebe nurse ni. Oye na mege te nurse ni ka ka se ye matter ni. No re no do ade. Ye bi ye mo pa e customer. Ogo ko ni no ye wu no fa no te gbe nurse. No re ya gi ma. Are you getting me, my people? Because imani ke ma so ya ya de. Oye na dey for our wa me ma be Nigeria. Advice ya. Dia ga ri o. Those who have ear, let them hear. We meje. Wa megi pari pharmacy ya duhun ni doctor ma gbe. Unwe we. Bene bejo wana be anything antibiotic or whatever, whatever. Umi deba. Iye hin no wa. Awa wo hu we soro. Iye hin no. Ye na get antibiotic, you know, they no dey sell. So eye drop sef, ona ga antibiotic. Iye hin, except the doctor go anywhere. So any medicine wey you buy for this abroad now for pharmacy, you just know say e no dey do anything, it's harmless. Apart from me, ye, apotheke ya there, all those multivitamin na e, ofo. Apart from that, mewe, one moment say no pa. That one come finish for there. I beg, we will still dey this abroad. Make we dey do control, dey control ourselves o. I use God take beg una because the rates, when all those things sige ya kpo, or too much egbene. Osaloba ma ya le runa. Wa ni gi wo ge do no ma ya fe fe fe. No gi wo gi wa e no ma ya, no ma yo boy ya si. Who that so yo boy ya si, my people. Ehen. Like yan the set ogun ba compare medicine na. Any afian wo wa hwe ni. Iya mi wa no ka mi awe ko yo. Ogun oba de mu so egbe ken. Okon no ga bi oteme no ru we gbe. Ikama we gbe, sorry. Ogi la hin are re ne. Bi aye mistake leru ni e mana e ogun oba no. Iyan ohin oi. Oni wa hin wo we, my people. Wala wa be careful. Na ga leru. Osalobua, either you are a pagan, you are a Christian, you are a Muslim, you are a Buddhist, it doesn't matter. What's important is you have a good heart. That's all. Okay? Then, second step, na hena, 'cause all you want, awa awa eve na. Me, abe mo na come. Nigeria me, Africa me, our Edo me, me una come. Na God go bless una. Una too much o. Ada Edo no zomo. Wa we see. I use God take beg una. Why e be say na Edo men na that thing dey come? Una no dey romantic. Why? Una no get attention. Some of you guys, especially Edo men, some of you guys lack of attention. Yes. Una lack of attention. And that is not nice. Some of una, una lack of caring. Some of una, una dey think say una want, I know wetin una dey use am take dey do. Una dey think say maybe if you are doing it, the woman will not feel that you are so much in love with her. One minute again. Why e be say some of una, una too dey lack of caring? Una no get attention at all. No wonder some of una dey 50 years, 50 something years. Una no get serious girlfriend. Una not even get girlfriend, no be fiance or wife, no be that one dey talk o. You understand? And some of una, una wife dey even dey look una sila sila sef. Una dey think say una no send. The character wey your wife no fit tolerate for inside house, or wey your girlfriend no fit tolerate, or wey your sugar mommy no fit tolerate, get am for your mind o. Since she no fit tolerate am, no woman wey dey outside wey go tolerate am. All women are the same. Good evening, my darling. Your money, how you dey, my love? Are you getting me? Nutie, my darling, how you dey? Happy Sunday, darling. Are you getting me, my people? So you now, you get girlfriend or you dey toast girl to call her in the morning is very important. Good morning, darling. How was your night? Very, very important. E no go do you anything. If you no know how to send message, talk am for voice note. Baby, I be here na by now. Do we, eh? Do ma be go azebo? Or how you dey now? How was your night? Are you getting? Even though my go type in recording, when you're very important. In the evening also, when you are back from work, there is nothing bad to check on your girlfriend. Are you getting me? To check on your girlfriend. Good evening, my love. Have a call. Have a bokekie. At least le 1 hour. Ai kebe ya lowi. Wo pa yi wina rea. Ama ewu wa wina, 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 wina. Ebo a e gi ya wina, gi wina, gi ya mi e de. Do wa ma e come across e. Wa ebe me yo we bue mo na fun. E i me na fun ya e. Ebo ga fi we. Iwina ni iwina ye dey busy bi. Iye ki ave ti awa attention bi ari oku. Wa we no wa marry no wa, I'm still single. We wa we because I'm working. Or we because I'm too busy for my work. Una never hear that for Igbo mouth. Because Oyibo no wan use that work wey e dey work come take disturb relationship. E no want. But because some of immigrant people, some of us, we black, we don't know what is called feelings. We are so used and we have a character of play with people feelings. We no get respect. We no get conscience for relationship. That is the reason we don't care. Eva no na wa mi eso. Oh, wa lo ye koko ne degbo. Iwa mi e, mi e, mi e. Ah, brother, udiji. Oh, wa mi e, mi e, mi e, mi e, mi e, mi e, mi e. Oho wa lo mi e kugwe. Ubi e se a e. Wa Alfred Egbebo ebe di una fi we. Uma ebe no ya si a e. Fred obe nya hunu ya mufua. Eri o wa se. No ka ge mi ni tana ge mi tato won ga to gbe. It's the truth. I your piece of furniture. The one who came you wa who ga pie na ge remote. The one who came with your relationship gbe dia. Ugwa lo be no ma so ya re efua. Oko no so wi abe ma gui. Oko no ya ago ki agwo ma be no wa mi o. Ona wa le lo ni. Ge ago go wu. Uwo bi era bi je. No na lo ye ke we be bed ori ye ke da we be na mi we, be na mi ke ti wa we gba me case in the court. Some men, they are fond of doing that. And that character, and if una dey friend Oyibo, that thing una dey do, una no fit try am o. If una dey friend Oyibo, that thing una dey do, una no go fit try am. If una wan assist una girlfriend, e go be wahala. No be all of una o, some. If una wan cook for una girlfriend, e go be wahala. But if you dey friend Oyibo, you go cook for am. If you dey friend Oyibo, you go assist am iron. But if na black na you dey friend, you no go assist am. You no go help am iron. Dem dey forbid as a boyfriend, if you follow your girlfriend, if you help am wash your pants. Who dey do the kpekus? Not be you. So what is wrong if you wash your wife or your girlfriend or your sugar mommy or whatever pants or brassiere? Wetin wrong for inside? No be you dey carry your mouth wey make like agbada your for the nipple. Uwo munu ye nene nipple. So a nipple ye na lalo. E kosheti na ya gwe, umi obo ya ho. Wa ga uwe wa fi ewo yo. Wa ri ogwe ya kia ki egbeke. Wa pake owe we gbi baro sai, ugba ogi yeke. Wa ti e baby turn around, baby please turn around, turn around. Ugba ogi yeke. I hear when ugwe, her party na ya turn around. Uwe e umi obo. No, dan e video no we wona tai, iba boga la we gbe. Because ekena na temata e wujo, some of una lack am, but make una go friend Oyibo. Even though the Oyibo me nye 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 like ikunwa. Even though that Oyibo old pass una mama, una go assist am. Una go help am wash his pants. Una go iron his stockings. His stockings wey dey wear, una go iron am. Wahala no dey for that one. No, awarogebo. Awarogebo. Good evening, my darling. Good evening, everyone. Awa no dey for that one. Na only if you help your black girlfriend, na only that one, na a crime dey. Eh? That is very bad, my darling, for some of them. Their lack of caring, their lack of attention, they feel big. Who told you that, that is, to be sending message to your girlfriend? For example, you are the first person. Good evening, my darling Edo Blog. You be the first person wey dey do one every day. In atama we get guy. Then they share am. Some of una also na you first dey send. E no dey send, I make you come rest. How many of una dey do competition put? On a normal level, your girlfriend or your wife supposed to be your baby. Supposed to be your pet. Yes. Supposed to be your pet. Happy Sunday, my darling. Supposed to be your baby. But una no know am. Now, una go talk pass. Wata lo se. O se na na mi o wa eso. 45 years, wa ro singleless. 50 years, wa ro singleless. Wa mi okhu o, no standard girlfriend or lady friend, real ladian or lelu wa say, because a character wa talk be win. That's just the truth. Wa ma be na wa attention, but oga e bo wa wa lele. Wa ready. Oga say, ah, when wa give a head, wa wa no lokun, wa wa ni sango, wa wa enogun, wa wa ne gbokpa nya. A mi wa wa na, wa wa na kwe wa la, wa wa na kwe owe. Thank you for this time, my darling Blebe. Where say ye? Wa wa ne mi ya. But wa ga lele bo. Wa give head, wa fie wo lele. Hey, Bobby, atamu wewe. Baby, I come already. I come already. Oh, kakare na pe come here safwa. Why you know him? Emi so ga te. But oga gi solo black no ye wa. Wa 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 no go pepper soup. Wa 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 ne go ne mi. Wa wa no no na. Wa me mi ya no wa wa na wa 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 na kwe wa la wa ne here. Ke black cable, they no need to say. They no need to say. Mane black yo okpue. Sedaki. Mane black no, yes. Except a black ni wi akpuwe. Mane daki okpue se. Ebo kpuhe. We age blue film gbesoria. Eki arugu ebo. Egbe no fo alele latian. Iya pe. E cream wa bege ni no be cream. Na egbe no fo a. Na e dey follow the eke dey come out because they no dey wash am. Ebo no dey wash. Na we dark na dey wolo wolo. Ima woloi. Ima wa wole yere. Na ne dark mi obo ya gbe hun. Awa ima zetu ema kpu ema kpe ya. Ava va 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 uhe na uhe na ni meri obo ye ma ikpe ma iwoloi. Ava va kpikori meri yere ma ikpe ma iwoloi. Ugbe kene ada ada nene weri obo la wada ne a velopia 1 velopia 2 meri obo yo ma iwole hia. Ma iwoloi. Ma ti ye mu ma iwoli ye. Oto ti enwe ma ikpe ebo ekwu ebe na gima. Me mi body no do cleanness. Oh, we here. I do always have used this thing to clean my body. Imagine. Be wa ki ala lo enwe. Enwe na magi pe sise go bavora mi ade. Wa ala lo afie wole le brother. What a succulent lipo. What a succulent lipo. Unu we ga de be na go no ma we soka ge no na ye kere. A me we ga de. Agwe si mi e nipo. Oye na go momo si mi soka. O salo bo ni go do afa no ko never gege. Be soka daki. Ala my day. Udo ati e this this this. Aso mo funa se. Ado bo me mi go ku oni. O ma na gwa amu egbese o ma na we sa so pia. Ukpo we no correct eh. Yes, somebody like me, me are different okpia. Uma bi yen we ka me yen we na me ma like eh. Iya wa mi ro pa be gbe we easy pe unu me na gwe. Iwa tai. Wo wa take as an offense o ma coming. Only a business me. Iwa tai because he met yen di o eh. Because he got kwi eh. Oye na mi ge ma we wo gba tolerate nonsense phobia ni. Good evening, my darling Joy. Emma. Ogwa wa mi e po be we po na. Wa ke. Wa ga wa pa peke po be na. O salo po be no go do ai. Oye na mu gbolo ke to ki yo momo. O momo ne ne ni ri ori o tolo nu. No ya wi ri ori. Wa apiko aru wa wa ga lu e. Wa lu e. Fie go ya piko be no mari edun. Oga gi soga daki. Wa u. Eh eh. Wa u kaka kaka. Wa wa touch. Wa wa derue. I wiaga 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 wiaga. We i come. We come ni. Obe gbu we gbe we be no ko ni do come wa. Egbu egbe u no ko ni do come no ma come. Wa unu e home no ya zaga. Wa unu e una no say na me be orgasmophobia mama. Me I no dey deny. Una know that case ada set up powerful babara babara. Adokpera wa me bo brother. We wa fi egbe Burkina Faso ye wodujo ya mwe po udo. Apike bo ade wunu we no ma no we ri ori ori etun. But o wa we o wa. Ede no ale bo bo be kisi se gbe ba. Awo awa piko. U da kan yo bo salo bo be go do ai o ko me. O ma ya ge gbe me gbe. Ya ge gbe me gbe. Ilo soma. Ya ge gbe me gbe. Ya be ko ba na wunu e ma. No wunu e ma o mo ga to gbe. O mo ga to gbe. Ija. Wa e soro, but wa mwe banana no wa, wa we no kodo la lo wa. O kwa ga la lo wa, a wa bi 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 we na bi bi epo. Wa nwe na oni ju rere go agwe wa nwe no ri ri. What? Baby, you too much. Really? Me la lo hu we la lo hi me. U me me a. Iya kama we gi me go ma do ke shit ni. Me ko ma no go ma do ke shit ni a. Do that look like someone who is doing shitty business? That is shitty business. You profit from me. I don't profit from you. For me, I take it as a shitty. Yes. Okay? Wa wa wene isago wa no gwe pepper soup wa ne bokpanya yi. Maybe why? As you can see, Ije church. Iwa go be no lokun. Olokun me gbe ni la lekia. Or wetin ye wa why? Olokun me gbe ni ge la lekia. Or wo ma no ma la lo wo me gbe ni ge la lo ge. Isago me gbo mi me ne so e. O ma no la la piko we. La lekia mi vie ko ge. Eri o tai. Owo ma la lo go me ni la lo ge. No we mi ni tara we bi aguta. Iba bo ga fie kun lele. O ko me. Oga sege nu wa ya gwe black no ye wa gbe love. Wa si wa wa o we na mi egbe, ama mi egbe wa wa gbon dede mede. Anu wa eso aga check bossa part wa ta mi san wo o. Beru that way maybe mani ko mana ke no pe mana love pe ma we we ma mi ne bi ro pa, let us just work with compromise. It's 50-50, my darling. Oh, go out on. It's 50-50. When you don't do mine, I don't do yours. Yes. Of course. We know how to play the game. We are inside the game. How they romantic. Ebi no pera gbonana. E bro ti me na akun mi na ari hospital. Okay, ari hospital, brother, me ma here. O ma ko iya wo he. Okay, pa ari hospital. Eri o ya pa. Obo ka ma here. Be na gwa gwa na nia. 2 weeks na gbe hospital. Obo ka ma here. Eri obo ka ya ro na nia. God know where. Okay, we are here no saba pagi. Odo pa ni. Omo eke apa eke afo. Eke arima. Eke is now biphobia. Eke arima. It's not existing anymore. Igbe ya weke avu. Be no gwa be ra gbon ni lu e. E wa na mi pe aso no me testable. E o ye de ti be na weekend. Unu gba gbado be weekend. Me ta mo we wo sunu we kitchen na we kitchen na pa wari. A be do a test timetable jo. Unu ege de no pe unu ege wa gbe. A we na ta. Wa eso 5 minutes. Eso 2 minutes wa ye ne. Am I lying? 2 minutes. Una don come. 2 minutes. You don come. So 2 minutes coming. You not expect someone. You not expect a lady to satisfy with 2 minutes coming? Are you for real? 2 minutes coming. When I expect. No, why you 2 minutes coming? No, why are you? What the nya? Why, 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 why? Oh, hey, oh, funny. They just start. Well, what you got? That one is enough. If you're a 2 minutes man or a minute man, after making love with your girlfriend or whatever, you never ask question, "Baby, are you okay?" That means you are being selfish. We ma be eke no here we. E de no koni ami no ya re de ori we fi kota. Na so e jo be o. Na so e be. Agbon ra ojo ra ojo we degbe degbe. Egene de na bi omomo. Awe ye biri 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 ebe egene de iwa je no momo ya ra oke ibire. Eri e ba especially ikwo ya ne gire giro. Different, different way that dog yare. Some women, they not date that one say you must, you know, you must give her head, but play with her in a very way. Or what we re, so what we like, why you care ya we and thing. Are you getting me? Ikwo so waro, oh saloboa. Ikwo so waro, oh what like. We ke gu we are ye kia fi we. Uwa ye kia ni, uwa ya tola vie tola pe koni ya to. Uwa ya win, ya win, ya win. Ikpe so we don't know wetin dey, but out of 100, na only 20%. The remaining 80%, my people. Igwe ni akere. Awa mi ukpa, awa mi ovenvo, awa mi onivo. Are you getting me, my people? So if you that kind, you be that kind man. Not be say you dey stay like 30 minutes or whatever. But I know say when if man want come, he want come. No wahala. I not say make you go take medication. No. I not the advise am, but be very romantic. You know what romantic mean? If you become the woman tell you say, if you listen here, me no jin yare or wukpe wen or ji. Carry the enene wen. Pack am like this. Bring the nipple. Whether na tongue you want, make you take do one. Use that your tongue take do the tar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 a till e come. If na hand na you want, make you take the do one. Use hand take the do one. If he tell you say na here, na e be her checking point, because every women get different checking point. Not be the same place. So everybody get you for different place. Not be wetin dey make me take dey come. Not be dey make you dey come. Everybody dey get wetin dey make out dey come. Are you getting me, my people? If the woman tell you say na kissing, E kiss yo wa di yare. Brother. E kiss ni. E ya kon kiss. A ya kon kiss. A me ba kwara bo no na. Labra e lips. Keke ba me. A ya kiss. Ikpe aso agbugba eso wa kin a kiss. Wa mu ame ju nu we na ko bolori okororo. Ata mu wa gede ya we. Ame wa ru wunu. E pomo no. O kin ari amu gbe ishaki no no ya. Ugwa mu ame ju wunu o ma na gbon. O ayo dogo yo eva. We ma e ga kin a kiss ame na. O wa rigmaro. E go dey rigmaro for inside. Oh, win na. Oh God. Maybe we understand the way. Don't you know? You get time and not wa busy. Don't you know? A lips in a tongue win na. Some of una no be all. Some of una if una one kiss. Oh, ye bo boleri kororo. Oh, why ye bolo? Oh, ye na mege. Maybe they are gear. Are you getting me? Some of una no know how to romance. Una lack of romance. Wa maybe na ya kiss so hwe. Wa maybe na ya kiss so hwe ve nye. Wa maybe na ya kiss so hwe ve ni wie. Wa maybe na ya kiss so hwe gbe ya e. Una lack of it. You guys lack of it. Some of una just still say as they dey do one. Some of una no dey even dey kiss self. I don't understand am. Are you getting me? I don't know whether woman wey go tolerate that one still. They don yere plan na in my head. Okay, my people. Some of una, una no sabi kiss. Una no dey kiss at all. Na to just one like this. You touch am. Why they carry you? When, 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 when. The next thing. Oh, now. And some of them go, they ask some kind of useless phobia question. Baby, do you want me to come? Man, I cannot, my people. Or Rene, yeah, no, God, no one. Oh, no, I tell your mama no give. He go, they ask you whether make it come. And it don't come, oh, my people. Yeah, oh. Oh, warena. If I beg, I get one. Or any, oh, no way. Baby, do you want me to come? No, no come. No come. If you no come, stay there. Ukiare, udu ano water whether I want me you come. Iya, mo fian we vabia. Nu we na reni, mo fian mo si e. I me marry a village you go pe ya si e. Some of una, una no know how they dey make woman. Una no know whether woman dey come. Some women they will talk say they no know how they dey come. Oh. The thing go sound for my brain say, "Ee, aye mi ko we na gbon fi o se na." Ekeri ma na be dede ya fefe na ware. Uni ebe di wata na na du wa ma jaji wa ya na ye me ye boy. To wa mi o boy yare. I ma na ebe dede ya i ma gere. Ama we young girls, young ladies. 40 years, 38, 40, maximum 45. Ke ba ni yare du ko dede ke pa. Owe, ye me be na yare ye. My sister, u ma be na yare ye. I wa wa mu e. O kun re re ni. Wa wa mu, wa i wa kwe. U mu e la imi. Asan woto ya gbupe yo bodo. Abu ma e go saba lo ge ma to se we se. Ekene kwere kwere ni. Iwa asan woto ka gbupe yi. O koko, koko, u hu afi. Eo, o si e ya hu. O ga ri, asan woto ya ri pe yo wa pe ko. O ga gi si e. O ya si e lu gbegbe wa be kene gan we ni ya je nu ma na hi ye ni nu mu la imi ni. Asan woto. No ma yi wa wa dede mede. Before 30 minutes, o ye helu helu we kun. No ya e. Mi emi no mu pa. Saba no go me to se we sasa wote mi ro pa e. Because wa me de ya re ye. O wa no we ni ero won to gbe. O ise gbe be ri onire. No ya mu me ye detention. I go play game arua no ma no kwa fu de intelligent. O ma de intelligent. I'm telling you, I am the boss. Me ale lo pe pa mere. Then who figure to dey intelligent? Just dey play. He got me opportunity, he got go play so kind play, no ma expect. Ya so here, oh, he come way. Way, me amunu we here. Are you coming or you are not coming? Be na munu we. Don't you come? Are you come or you are not coming? We come. But oga se gbe me, me come. Adebe gbu egbe. Abeg, if you be man, you no dey show concern. Whether your girlfriend or your wife or whatever, whatever, anything wey be anybody, your partner, wey una no dey do a care way, you no dey care whether e come. I just got to beg you. Ehe dan, e woman, you get wicked mind. He said, "No, I'm not coming." Are you getting me, my people? I'm telling you guys. You guys cannot understand what I'm saying. Even people who are also lady, they'll say, "We maybe na yare mama." Oh, we ba yare. Do you know that some lady think that when they are wet, that is their coming? Wetting and coming is not the same. No, it's two different things entirely. How can you wet, you say you come? Some men say that they would just say, yeah, why your boy ya can't wait? On our wet, oh, what, or neke, it don't come before I go inside. Who tell you that one? Who tell you that one? Woman fit just wet, normal, because she love you. You are so attractive to her. Are you getting me? Seeing you alone, or even though you not dey there, thinking of you alone can make her wet. It's normal. That one not mean say it don't come. Eh oh, ije o. Okwa hia ye. Ogudogu no, omo so we ku yari emi ajo mo re e ba hin. Eh o, salo pa me de ko do ai. Yeah, we wa ye boy ya ka kwegbe. Oto ni wa ye kwere kwere we gbe tore. Okwa re. E ya mu ege. Anya me ya ni bi ebo gaso gie bi ege no ya so no 5 minutes after 12. E ya hiore. All the birds that will wake up, they will be started flying around, fly, fly for the earthquake. Are you getting me? Now so e still be wey some men wan come, they will still dey, you know, get their sign. Now so e still be. Ever see Jesus? Oh, wa here. We are coming no sign with the new way. Here sign here case not taken. Oh yeah, we next of king. Umaru e wine. So no be the one wey you just do say you just touch her for your information. She don't come. She never come. Now wet, now she wet. Wet is very easy. She can just wet if you touch her, all those things, especially when she love you already. You touch her. Before you boy your wake be all wet. That doesn't mean that she come. No. Wetting and come is different. I'm telling you. Na ihu wayare wana na la watai. E wet keke be coming up by enu. Jokpa no wa gbonjo. If wetting and come, if not the same, I bet more na right time. Jokpa evahin. And if you be woman, you no dey come. She no dey let you dey tell your man say you no dey come. I just got to beg you. War short. Many kaya tabanu ato say wese wa hwe. Wo mu obolo kani o yari eyimi. Okay? That is a relationship will not please a partner we tobu we re. Be me waje nebi. Ebi ya me ya so boy. Are you understanding me, my people? Do you get me? That is it. Thank you, my darling. That is it. As a woman, as also a woman, you can make your man, you can make your man attractive. You can make him so attractive to your man, like by dressing good, wearing nightgown. If you're a kind of person that like bead, somebody like me, I love beads. I have bead. This is my waist bead. I can go outside, I put my bead. I get 40 beads. Now I get beads. Sometimes I feel leave one if I want sleep or two, or I feel remove one. But I have my bead for a long time, more than 6 years. I have beads for my waist. Are you getting me? No, they are not the same. Thank you, my darling. Are you getting me, my people? So if you can't, some men, my own na fashion though. Not be the one where they do moko, whatever, whatever. No, it's just a fashion bead that I bought in the shop here. Now I buy am. Now if I go Nigeria now, if I see anyone, because Nigeria now they cheap pass. You got me away, no, you know, you did tiny. Okay? You do there. Oh, you have a me chain. You get got this strong. You be there. Our loy. Are you getting me? You can use bead when you dress on your gown. Say you can use it like no, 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 you can just leave it like this. What you want? You got me? You leave it where you want or waste. You be working like this. Weke, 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 weke. And some of una, una get breast, una no know how to dey buy brassiere. Go and buy better bra. Use it to pack your breast. Let it go up. No pack it when we are reko. No. Udu e wenje. Uroe. Si e udu. Ukan e udu. Upack e. Ori dege dege. Ogiari pisai weji. Wa wa ke ni. Case not taken. Owa re kia you we center na. Owa e kia wa re center yi. Owa atori e. Ebe na ri oka ye gbere. Oh God. Brother Friday, call Brother Bota. You cannot understand. I'm telling you people. You guys cannot understand. Iye gi pe asoro o, no matter maybe no have. Iye ma dey romantic, they are made fear te. In terms of, I when another they attractive or doing romantic phobia, they are very fear te phobia. Even though wa yen ikara ye ne ko ye gba o. Oho imu eko. Okpe ame ko. We, dena pere, dena pere, ya invite you time no. Dia ri da de ko ya mo wuru ifa. Ona ame ko nye, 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 no pa ame ko nye, nye, nye. We bu gwenu be si wari ebi ero wa mu ebi ewe bi o fe go. Wo. Eko ye nye nye nye. Eko ni are no ma stomach, ma tummy. Okay? Boyfriend wa me won ri obo yo enwe ni. O ma mi no mi no enwe ni yo bo mi no wa. Okwo be e o pe opa wen. We bi a won ge boyfriend wo ga da fu wa wa wi pe anwen be na wa wen. Du we go a won pe anwen. Ti e mo mi suzi suzi we ba ya won ni tamo be na ya lale won pe a e. Ha wa won. Okay? Ta wa won. You can lalo di enwe when he's sleeping. A wa lo bi eni. O wa lale enwe ni o be wa hi ewe. Oh God. Ime bo wa ya understand here. But it's a pity that some men, they are very selfish. You understand? Honestly speaking. Thank you for this time, my darling Bleble. Wa maji. O wa mu enwe ni junu nwe o gbo pa won wo ko. A ma go dey carry your, you know, go dey take your. O wa gbo pe yo wa won won lipo won won lipo. O ze pe enwe e de lipo ka de nya wenwe. Who does that? O wa ri ogero, o yo boy a mi no geni. O si e won la lo ge wa. O sa ba bebe ni po be no wa be se nu ri e. O sa lo ba ri e ni e ya. Aye ya ya play love. E bi ro pa ra gbon na na. Oh God. Why do you understand? E do we ofo. E bi ro pa ro pa ra gbon na na. A wa pa ni a pa. Wa me go ri e ba e si ri e ye gbe. Wa me a gbo ri e best ri e ye gbe. Wa me go na fige bi na na yo nu de ri e ye gbe. Do ri e ye gbe. O se gbe no muri o ma se wote o we ni na gbon. Wa re relationship na ye relationship ni ta ke ko e. O ma dey attracted to settle but we. U met him marriage, just let you understand that you cannot cope again anymore. Yes, you cannot cope again anymore. I have a relationship. Our relationship is not this chocolate, no real one. A relationship is one. It gets not taking. We man we one. Then we play love you wa gari wa ta lo here. How get to the APC yo? We ra se ta lo wa no. O iri ni egbe ta lo wa lo wa se ta lo. Abo wa ma ye connect so no se ta lo. U wa imagine. Then wa wa ya do go go ego ni. We are wa ri win na uri e ki uri supermarket. U wa ta lo here. We ge no ya ta lo. Bi ati se, that is the kind of is talking was speaking me gbe ni. Wo pa ki wa se lo ki wa la wo hun ni. Do you understand me, my people? Some men, they don't know how to make a woman happy at all. Okpia keke no can invest in a relationship before the woman. Yes. I'm telling you guys. There's some men, they think they are smart. They are not smart. Ono se na na do mie we, ikwo so no wa bere, awo me boyfriend eva. Awo me boyfriend ha. Sometimes don't blame them. Don't blame them. Maybe your party go ne. And you go need wa figure di go ni eri ene ni. Money is everything. Why the other one is still making her happy? Give it to her woto woto. Erere ni, o dole erere ji. Homo balance o geni, o ya balance o ye ye no ma we. O e a kian egbe atolo. Are you getting me? E kian ni ari e ko yi ene. Ini aya no te si lo kun abo hona ne. No ye gbe ya kun ko no ya fera ya fu. O me go ko mana yi. O ko mana yi e ye ke sometimes egbe kan. O ga van. I pray o. Because any e ya gbo ko e. Ini aya no ro egbe ni o ma mi oto ya, o ma mi oto na ko ozo. O ma mi oto na dey flexible. Are you getting me? O ma mi oto na ye lerwe lerwe. O ko ayi e bege here, o mi ezo be gbe, always smile. A we kia ka. No be say you dey do ekia taka, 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 taka. You no dey come. Na that come here, any me waje we na. Because men, they dey come. That is the reason it's not so good for women to be coming. Yes, I'm allergic, but yo. If I'm your girlfriend, you have to be making me come. Two to three boyfriend is very good. Thank you, my darling. Yes. For the men who don't know how to make women come, their own business. Who the hell you guys square one? If you notice half in the no. Why you get a man who we be boy are you be boy if you come up, you let him be who the hell for. You always say, I go my yo. Okay? Man cannot be come and woman is not coming. That is cheating from the highest level. Cheating over here. E wo yagi wari. Okay? I will value them on her. No sonny mebo. Oga gi soge wa ya make a black ray. E ba nu wa na ka we. Wa kwa kwe wahala. Wa kwa kwe ori. Wa wa ni sango. Wa wa ni olokun. Wa wa ni nona. Wa wa ni nokpa. Wa wa nona. Wa wa ni ramiri nobo. Wa wa ni esisanu mope. Wa wa ni ogun niside. Wa wa ni ogwe pepper soup. Wa wa ni ogwe watermelon. Ẹghẹ ne uwa na wa ne emwi ya. But ọ gha sẹ egbe bodebo wa lele. Osanobua mwẹ ne igho dua. Agwọlọ the wall. Wa kpa kpikọ ni vbe unu. Osanobua, oye nene, ne ri ma ghe late Victor Uwaifo ye no kpe jita. Wa gba ọ ghi ye ke ọ gha wa sọ ghe daki. If you love a lady, you want to make your lady come, and the lady is not clean. As a man, it is your duty to correct your own girlfriend or your wife. Baby, I don't like this. This is not clean enough. Ọ ma clean isẹ. I am perceiving some odor, maybe from your armpit or from your other of utotenwe, of your whatever, whatever. So that of your boy with here. Yes. So that ọ change obo. Eri o be je. Okay? Una bẹghe wẹ boyfriend wẹ, ọdafọn wẹ, sugar daddy wẹ, whatever nu re as far relationship wẹ nọ. Iyan wẹ gha tan sẹ woman is your duty mu iyan wẹ re. Ukpẹ owẹ. You put the leg, when ya make here, here, file it. Ya dey foot cream, foot cream iro. Hand cream, foot cream oro. Ebo we mi ya easy no one. The foot cream ya massage atato we. Iyan eni bien no. Here, here, file. Here, ye wa tad na re lele. O ye sion. Okay. O we ni we are here, you no gbese we are here, we are big, big love. All really we. Because wa ma egwe, wa egwe. Osanobua nọ gia tọ. Ọ wẹ vbe ọsẹ egbe ne ọ rhie mu ọtẹn mu vbe nene agbọn. Eba so vbe a leke mwẹ ne ọ wẹ ne rhie uhunmwu to gbe. Uhunmwu khian to gbe o. A wa rriọ, my people. Okay? Ọni ọsẹ ne na ta wẹ iye dede ne ọ sẹ ukhian mẹ nẹ, I rrie Nigeria ya tota. Eke 40 degree. I miẹn obọ ya o. Eke a na khian na hiẹ na ma ye obọ yi lọ fọ nẹ na ye zuzu wo ọfọ. A khian vberre, a ye obọ ya wo ọfọ nẹ. A wẹ na khian rre na. Ọ je odọ wẹ a ye vbe ọfọ. Wa wo ọfẹ yi vbi. Wẹ khian rre. And egbe ne uwẹ a ya rre ni rriọ, ọ ma stable. Wẹ a ye gualọ emwi ne ọ ya wo ọfọ. Ọfọ ma ruẹ. I guan wa mwẹ obọ vbọ rre. Ẹo. I don't have that kind of time. Yo bo gwe me, ẹvbo ebo na ni degree ẹvbo ebo. Ebo ye iko, iko. Ovbi iran tua gbo ma ru esi, ru esi, ru efan. Ukparo no a ya ru 247. You pay your money, you spend it. Iri owa no. Are you getting me, my people? So iri ono. Wa ni pe ani think we, no wa ya lele black gbe love. Wa lele bo gbe love. Ọ ma sẹ, wa lele dark gbe love. Think twice. Ma ne dark ọ neat sẹ. Wetin dey ma do our vata or whatever. Ma ne dark. E dark no gbe ihun ẹsẹ. Ọ ebo no neat. E dark no gbe ihun ẹsẹ. Ọ ebo no neat. Are you getting me? E bi me yin ta me me we. E pe ku si me keke wo ge okhuo no bi eni. Awe the same. E no be the same. Ẹyin na itama ẹwẹ lare, my dear, do tama ma lugha ne egbe nọ ro ruan vbe, owan vbe wi. Yes o, iwa nọ, ta wọsẹ na nọ yi. Do tama ma lugha ne egbe nọ ru wẹ e. Ọ biẹrẹ na do suọn na do ata lọ e. Ọ ra go understand wẹ. Uhe, ye ma ka lele dark de, but the difference in red black, uwe gbe keke wọ ghe bo. Uwe gbe bo to ko, ọ ghe dark to tun. Ọ wu gbigbi ma ne dark, ọ we to wa tun. Yes, ọ won. Because do you know why? Because it's very clean and tight. Okay? Eki aru we u. Eri oje. Ọ gha vbe bo ni ẹn kpere ki aro wẹ. Waka, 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 waka. Oh. No be the same. Eri ọ vbe je de dark so ne vbe kpogho e. Eki a vbe aro wẹ, e no je vbe ọ ghe bo ni, eri ọ vbe je. But when I got a dark, no kpogho egbe, no be say na go come. Eki a la wu wẹ, ọ ladian. Oh, oh, in one. Oh, oh, oh. Okay, akobe eva ni nọ yan akọn ni, nọ wẹ nana ni nọ, nọ da akọn mu ekia ni vbe ekia aro wẹ nọ ha kẹ ni. Ọ wẹ vbenian nana. Ekia aro vbenian, ọ wẹ vbenian na. Eni ke ya la wẹ ọ rhan tobọ yi, ọ rhan tobọ yi, ọ rhan tobọ yi, ọ rhan. Ọ ghe bo, ọ rhan ye otọ because iran kpo wẹ gbe. That's just it. If you like, you take it. If you don't like it, forget about it. If you think I am lying, ya ghe, ughe gbe bo na ghe ni, ni a tie blue film. Ya ghe, no a ghe, e bo so, iran ri ekia ju gu iran we. Wọn bẹghe egbe no fo alele ladian. E to gbe cream yo because e cream na gbe je, ekia wo eni. E color lo me je color o me. E me color cream color. O me color, je color. E je no e be cream, is gel. E je no. Ọ vbe ye wa rhie ye egbe, Ọ ye vbe na miẹn wẹ, ne ọ ye gbe ya, ne gbe na, ọ ye gbe ya wet, emwa ne gbe kakabọ tight. The same thing ọ vbe ladian vbọ ni, ọ vbe ladian vbe okhuo na vbe wet ke, wet ni. The same color, which is oil color. Ọ mwẹ. Yes. Ọ mwẹ. So, e cream iran gbe yọ, wa na ghene wẹ, ọ gbe cream yọ. Na lie. Wa gie emwi wa gha yọ wa. Okay? Emwa so rọ, ọ lovbiẹ ke okhuo, okay, wa ye, egbe okhuo ni tight. U vbe tun han ẹn. Ne uwẹ, ah, ah. Egbe na ma wet, or they suppose egbe na wet, or whatever, whatever. Ẹ o. But ọghe ebo always wet ye otọ because uwẹ iyan kpẹ. Uwẹ iyan kpẹ. Ọghe ima ne daki, ima kpẹ, ama ne daki ma ruẹ. That is the more reason ọ na mobọ lọghọ gbe so we black ya khian rre. Thank you for this time, my darling, ble ble wẹ se ye. Ono se nọ na lọghọ gbe so ma khian rre. Because ima eso wa ro wa fi ma kpekọ fua. Emwa so wa ro yẹn ma kpekọ ta wa fi yẹn fo. So to come, sometimes you need, uwa okpia nọ e dun nọ gele gua gele we mi. Okay, etire. Ewe ti yan re o, iyan wa vbe re, but in another, uwa vbe ọmwa nọ wa vbe guẹ. Wẹ khian vbe a to sokho nọ a gua la kpekọ khian. By chance, okhuo ni ọ ye wọ wẹ ya fẹfẹ at the end of the day, a fian fo. Eri emwa so, eri avbe ọsiwu so, eri vbe abọ ya la iran egbe. Vbene vbe abọ la iran egbe sẹ, iran na wa rhie akpekọ ọmwa na gbore. Ọ ma vbe tun iran, iran na wa fian, da akpekọ ni yi, ọ na wa ya bẹrẹ ya fian fo, zẹ vbe abọ ye ọvbokhan ni egbe. You can imagine the kind cry ne ọmọ ni ya so vbe ẹdẹrriọ. Wa fian akpekọ ọmwa na gbọn. Atita, ọ wa ye kpekọ. Kia ka gba kpekọ so ye vbenian, akpekọ so ye vbenian na. Vbene ọ wa kpọlọ sẹ, u wa fian fo akpekọ ọmwa na gbọn. See, we social wa din, wa make heaven, and the water dey make Ekia dey shine. Thank you. God bless you. Oh God. Darling, na God go bless you for me. The water make Ekia to shine. It's a gel. Are you getting me? It's a gel. It make Ekia to shine. Let me see if I can bring it. Let me see. Ni ri ere ni gie ma. Wo fo fa we ni wa na bẹghe vbe egbe bo ni we. Eri ona khin eri khin. I'm coming. E carry a ladder. This is not the first time. Una see am. Yeah. Na the cream be this one. You fit buy this one na Durex. Anyone, anyone. And different, different one. Then you can. There is some with lemon. There is some with blueberry. There is some with strawberry. Na different, different one that they see. There is some wey you go just put for. If you enter your akpeko, you go just cold. Go just come make your akpeko dey do leko, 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 leko like this. Are you getting me? Ọ wa la wan akpeko, no wa ti tu wa mu akpeko ni. Ọ wa ya akpeko ni ya ye rion. Akpeko ni wa ya akpeko. Akpeko ye na ga kiko. Ọ wa do ye mi na ni. Ọ ye na, you come be like say one thing, no, you understand? Why so na matter? Oh, yeah. Okay. Una see the color for inside. See am. See it. You see the color? Are you guys seeing the color? See am. You see the color? It's oil color inside. Yeah. It's a gel. See am. See it. It's a gel. You see, it's not white. For example, now, this one na Ekia. You see am now? For example, now, this my hand, na Ekia o. See it. You see it? Like wetin my sister just write now. It will make it to be shining. You see? Assume you say this one na Ekia. Can't you see? You see it now. It's gel color. It has nothing to do with white like cream. That thing wey una dey see for Igbo, oh, e go dey do cream. Una dey see am for the Ekia because they don wash inside their body. That one na egbe no for. But this one now, wey dey, this one na gel. See am now. For example, this one na Ekia. This one na Ekia. You see am? You see it? E make the Ekia shine because it's gel. Okay? You see am, they write it. See am? Na gel. Happy Sunday, my darling bright. Are you seeing it? That is it. Okay? So I don't understand. If you want to play love with a black lady, instead of you to free yourself and enjoy whatever you want to enjoy, adu ami, eri wana nogun, eri wana ni sango. Will you get out of here? I love here. Agbọn na ya ye du eni, a du eni vberriọ, eh. Because ẹvbo ya rre vbene imẹ ye, for example, I ya date okpia ire, my brother, I'm so sorry, I cannot cope. That is just the truth. I ya date wẹ ire, wẹ a rre. Wẹ si egbe vberriọ, na mẹ your sister. Ne uwẹ a na rre ni a rre. Mọ khian ma make uwẹ kọn. Wẹ make me kọn. Am I not human being? E tu we do ba gi me kon, e me na ye mose mose. So, wo pa guare, me guare. Na wo vo. I do every one. Okay? So, ga dog every one. Uri e mo boy, emi dan, ya we emi dan, e mo boy, ya gwa de mi esi. E de no wa mi oge siri no wa ya we come. E kori e fo. A de de gu jo ta ma we mani de bet ma we ma te gui. Ma we ma gba gui, but I cannot cope again. You are coming, I'm not coming. It's just a simple mathematics for everybody to understand. I am coming, you are not coming. That is cheating. I cannot be, you are coming, I'm not coming. That is cheating. Where are you? Me ye, oh, there, oh, easy one, my here, get problem, you know. Voice ye, when I hear, oh, where, etu aga mukia. Etu aga mukia. Uge here, nuebe no je. Ekie cheating. Why here now, why ya do ye gie, wuhu? Why so aga here, why pe wi so, why here, why make a noise? Ebe no ye, you gwe, why here, eri ogi meje. Eri me beje, iwo ku akin aye. Be fa as ona de ya son, anya me abie. All the old bed they go wake up. E ya wa hiore. Abanya me ya nugedi. E ya hiore for the tree, no dia kegbe window. Because nobody can resist the weakness. It's only God can tolerate it. Oh God. Oh God. Yeah, I tell you, I go, that's the truth, DJ. To be frank, as sincere. Okpe awo kwo gbare. Oni ori eni eno ruwe. Were mere. That is cheating. That is just it. I make you come, you are not making me come. Which kind this thing be that one? That one is temptation for the highest level. Yes. If it's not going to work, it's not going to work because everybody is coming. Oni si I can't watch relationship our time. Ebi no ye that dog, that dog wa time. Ageze ki abu gwe ni no mana gi gba phone. Almost so yo pa do a change mind na do na so e just be. We pa mana de we gi do ti ma ashawo bun we no because you e mo e mo e. We di ju ashawo ni mi ashawo. Ira pa mana de no gu bege we a ge no wa ta wo no ashawo wa na kina. Igwe be ni ju be senior sister wa ashawo. Eri me be ni na ashawo. We all ashawo phobia. Eri o wa se. Good evening, my darling pretty Stella. E ma ta ma we na etin. Be ni mi wa jeri our time, my darling. Happy Sunday, dear. Our time. Okay. So that is it, my darling amazing people. Are you getting me? Those of una wey dey come, when I go watch the video again about health, how to do BP, whatever, whatever, all those things to control system. I love you too, my darling. Materia Nepa. Then the next step, some men, they are not caring, they don't have attention. They don't know how to, they will say, maybe for example, they send message now. They will say, na me, now let me, oh, let me just the same. But you are lack of attention. You are lack of attention. Even though you think say you dey smart, you can't feel say girlfriend wey you dey friend say to complain. You go carry another new one. E get where go tolerate you reach when na person wey, if na person wey dey shame, e go come tell you say, ah, ah, me and you dey share am. E must complain. All pekeka. All women are the same. All of us, we want the same thing. Are you getting me? Say ya, say ya. Men, please, Kaiho, have it in your skull. All every women, we must come. In as much say man dey come. Do your all possible best. I don't care what you have to do for a woman to come, but make sure in your relationship that the woman is coming. Because if the woman is not coming, that is cheating. Yes. Na do mi ewe, e de no ayi yore gbe so, oga me wa be no ya e come ne. What you we fi bazura? You go to the dustbin. You go to where you belong by cut the relationship immediately alacrity in 5 minutes after 12. Objection overruled. Happy Sunday, my darling Sandy. That's just it. Okay? My people, so I have to call it a day. I have a meeting at 9 o'clock, which is 8 o'clock in Nigeria time. I want to discuss phobia with the family of my big bros, wey kpai, Noriebo Nagwa. Are you getting me? So we, all of us, we're going to work with a compromise because the children are very young. They are very little. The first child is 10 years. They need assistance. Okay? So as it is now, there is some bill, hospital bill. So we need to discuss. Tomorrow is Monday. How to go and make everything to clear that first. Then we know the next step. But normally we dey talk am now. Say we don't want make it too take for ground. In case if you love Mommy Susie Susie, if you say, ah, Mama Susie Susie, you talk say what we are the one that we do the burial for the children, eh? Because me go afia nyagbe, e won kume obiere, e might just say why you will count. But owokan, wetin I dey hear dey talk say wala why e measure. Even though e no talk am, I know say na wetin we wan do because the children are too young. First one is 10 years. The first one is born 2014, which is 10 years. The second one is 8 years, when the last born is 6 years. Are you getting me? So even the second one, na so so cry dey cry, so so cry. Na that one go dey cry, oh, since 3 days out there now. Oh, I no we work, but where I want to see my papa. Well, I no we work, but I want to see my papa. Well, I no we work, but I want to see my papa. It's so heartbreak. You understand? So it has happened. So they need assistance. And I be care you auto when you do you. Mama, thank you for the message. I really enjoy. Thank you, my darling. Are you getting me? So my work boku but my giving na ya ti gai imuwe. By the grace of God, on a real, on a real, on a real, on a real. Yeah, wa me ami mi na ma esi na ma ye ah me. I will still do my best when no boy say that don't get me with boy no boy be say. Na ya when you know by your story. On every phone another journey.